Yamot na Birhen Maria, na wala pa kayong inunog na may usama kinakong sa imong panalipod, na ngayon sa iyong panabang pangaliya sa pagpagama sa imong gidiyan. Dinasig ni ining pagsalig, na nadangog kami kanimo uulay sa tanang mga ulay, among inahan, among atubangan, ania kami puno sa kasalanan ug sa kasubo. Minahan sa Dios, ayaw tamayang among mga pangaliya, kininuado sa kami ug ihatag ang among pangamuyo. Amen. Pag-ampong nato kang San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga pagpanlimbong o pagsulay sa yawa. Papausanin kami nagahangyok kanimo, o prinsipi sa mga kasandaluhan sa langit. Pinaagi sa gahong sa Diyos, imong gibandos sa impyerno sa Satanas, uban sa iyang mga daotang espiritu, natagaw sa kalibutan, naninguha sa pagtukan sa among mga kalag. Amen. Mahal uyamon na kasing-kasing ni Jesus. Kaluyan mo kami. Putli uyamon na kasing-kasing ni Maria. Iampo mo kami. Santa Maria Santissima. Iampo mo kami. Birhen Santo Rosario. Iampo mo kami. Malangko